che fa? perché non viene? ragazzi ma sono un target troppo semplice per questo aha ok bravo addio smellati questo gas proprio smellalo no no dico dico quanto godo ragazzi questo è per tutti voi main bombardino o main willow si vi amo vi adoro chiamatevi just nel nome e vi faccio le clip promesso promesso farete parte del mio club esclusivo sì sì mamma mia albo god grazie per favore ciao non ci voglio credere non ci voglio credere no ragazzi no fe dai dai bravi mio dio grazie come ti chiami no gatto no gatto stavo scherzando don't e vabbè gatto i just dominano ragazzi chiamatevi just vincerete tutto vincerete le partite vincerete parola di just dai ricco ricco no vedi non appena io utilizzo sti due si lascia la gente in fin di vita è proprio una loro maledizione capito è come è quasi come se non non lo so c'è qualcuno ha mai pensato mica mica i can fregarti mica mi mica mica ma dove ero fai ma lo sai chi sono io mica i am i am the only one you have to fear e basta bro ma avete rotto il cazzo con questo essere immondo guarda eppure schiatta dimmi che stai schiattato ragazzi la manuale è successo di nuovo ma che sia c'è uno che si chiama adidas allora ragazzi nonostante io abbia tutto adidas deve schiattare questo dai sì ma dove ecco perché non schia ragazzi però ah per i padidas mi dispiace un 666 un mio dio notuno che fa oh ma che non mi hai visto ma non mi hai visto veramente zii sfigat dai zii ma ti ho no raga andrew mi dispiace andrew troppo confident andrew ivo mh oh no fifi fifi guarda qui guarda questa guarda questo convinto dupla dualipa no ragazzi era un confuso è canonico just ragazzi sappiate questo se siete miei fan se siete miei fan avete tutto il diritto di chiamarvi just è il vostro nome vi faccio le clip vi faccio pubblicità e vi mando l'amicizia soprattutto quindi fatelo fatelo e mi fate mettere a piangere ok grazie andiamo gogo mischia e vediamo questo just io gli mando l'amicizia non me ne frega niente non me ne ah ah si si basta che schiatti anche tu babylon ehi ditemi che che di oh ma che fa ma che fa no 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 ascolta ascolta zii ascolta no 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 just e quello si chiama no ragazzi ma che è ma perché si chiamano tutti just ragazzi c'era uno che si chiamava just no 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 fe fe guarda io mi metto a piangere ragazzi no